Bahkan dari 1.000 orang itu 500 lebihnya itu memiliki beda jauh cuy ya kalau diikutkan dengan di Indonesia cuy ya. Angkutan awam dekat Malaysia ni tak begitu efisien. Hai, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar guys ya? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya, dipermudahkan segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, tadi aku scroll YouTube nih, saya ternampak salah satu tajuk yang cukup menarik guys ya. Seperti apa ini, yaitu Malaysia negara kedua tertinggi loh. Tertinggi di Asia nih cuy. Jadi ini dalam segi bidang apa cuy ya? Sebab kalau kita lihat itu pendidikan juga oke ya, dan untuk jalan raya ataupun perekonomian juga oke. Jadi untuk video yang kali ini tuh apa, saya pun penasaran banget. Jadi untuk teman-teman ya yang baru sampai di channel ini, tiada salahnya dong ya tekan tombol subscribe-nya yang belum cuy ya. Jadi seperti apa videonya, link ada di description jika kalian mau nonton videonya langsung. Tak perlu berlama-lama lagi, langsung aja kita gas. Bismillah and play. Ini di channel keras cuy kita ya. Keterujaan memiliki kereta. Malaysia negara kedua tertinggi di Asia Tenggara. Memiliki kereta guys ya. Apakah karena sebab proton atau gimana? Langsung aja kita gas. Thailand dengan populasi 7.18 juta hanya ada 277 kereta setiap 1,000 orang, dan Indonesia dengan populasi 277.43 juta hanya ada 78 kereta di setiap 1,000 orang. Jangan terkejut, yang 535 kenderaan bagi setiap 1,000 orang menjadikan Malaysia negara dengan kadar pemilikan kenderaan tertinggi kedua Asia Tenggara, dan ini menurut data Organisasi Antarabangsa Pengeluar Kenderaan Bermotor OICA 2015 sehinggalah 2020. Sekaligus kita ni mengatasi Thailand dan Indonesia. Maksudnya ramailah orang Malaysia yang beli kereta, yang suka beli kereta kan. Pelik lah, kat sini agak pelik lah. Walaupun kita di populasi yang ke-6 dengan kurang dari 35 juta di Asia Tenggara, tapi orang kita lebih suka beli kereta. Jadi hari ni korang bersama dengan Yaya lagi dengan show kita Keterujaan Memiliki Kereta Persendirian. Malaysia negara kedua tertinggi Asia Tenggara. Dan ada sedikit kelainan dalam show kali ini. Kalau selalu show kita dekat studio dan tetamu Yaya online je kan, kita jemput dekat studio je kan. Tidak lagi untuk minggu ini, MKR dapatkan terus para MPP di 10 institusi tinggi terpilih di seluruh Semenanjung bersempena dengan Kembara di Luar Kotak Fakta atau AUTA 2024, dan destinasi pertama My Campus Radio ialah Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Dan bersama dengan saya hari ini MPP lah ni, mungkin kita beri peluang untuk abang MPP kita untuk perkenalkan diri sikit. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Abdul Muhaimin bin Muhammad Noor. Merupakan Majlis Perwakilan Pelajar untuk Esko Kebajikan dan Perumahan Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi serba sedikit tentang saya berumur 22 tahun. Muda berasal dari Melaka. Sekarang berada di semester 4 dan kursus ijazah sarjana muda Pendidikan Reka Bentuk dan Teknologi dari Fakulti Teknikal dan Vocational. Abang-abang senior. Okey, di kesempatan ni nak ucapkan terima kasih lah buat Muhaimin atas kesudian untuk bersama dengan hari ini mewakili MPP untuk UPSI lah kita katakan untuk topik kita hari ini. Dan tanpa berlengah masa lagi, kita teruskan dengan soalan yang pertama untuk Muhaimin. Muhaimin, apa makna kereta untuk Muhaimin? Mungkin ada setengah yang kata pengangkutan yang sangat penting untuk saya. Saya perlukan kereta untuk keselesaan, tak mau naik public transport sebab panas. Ataupun cakap satu pencapaian, kita dah grad, kita nak ada kereta. Myvi pun tak apalah, asalkan ada kereta. Tapi bagi pendapat Muhaimin sendiri sebagai mahasiswa, apa makna kereta bagi Muhaimin? Bagi saya lah, kereta ni satu keperluan. Dalam masa sama, keperluan dalam sama pencapaian. Dia jadi bergantunglah kepada kepenggunaan kita gunakan kereta tu lah. Macam saya nak pergi kelas, okey, contoh bas lambat kan. So kita naiklah kereta. Kita malas nak tunggu bas kan, panas-panas nak tunggu bas. Jadi kita naik kereta, jadi itu adalah keperluan untuk kita. Dan masa sama kita pergi kereta, dia jadi pencapaian sebab apa? Kita dapat bawa kawan-kawan kita yang lain tu pergi kelas juga. Jadi itu adalah pencapaian kita. So kira apa? Kita punya ni lah
amal jariah kita untuk rakan-rakan kita. Dia kebanyakannya amal jariah lah. Okey. Jadi lebih kepada Tumpang simpati lah, kita lah, sebab tak naklah kawan-kawan kita pun nak tunggu bas juga. So kita nampak dia susah kan. So dia jadi satu pertolongan di masa-masa yang tertentu. Oh, ni mesti ramai yang tumpang Muhammad ni. Okey, tadi Muhammad ada sebut tunggu bas panas-panas kan. Dari situ itulah keperluan kereta persendirian milik kita kan. Jadi adakah ini sekaligus membawa maksud yang Muhammad nak cakap pengangkutan dekat Malaysia ni tak berguna sangat? Saya tak adalah cakap pengangkutan di Malaysia tak berguna. Mungkin dia berguna dalam masa sama, ia tidak kejituan dia lah. Means kalau contoh kita naik MRT kan, so kita tak semestinya kita boleh kejar masa kalau kita boleh naik MRT. MRT mungkin dari kita naik pada Damansara ke TTDI contohlah. Tahu. Orang lelaki tahu. Damansara ke TTDI. Mungkin kita rasa Damansara TTDI mungkin boleh 10 minit. Tiba-tiba jadi 20 minit. Jadi kejituan masa tu dia tak samalah macam mana kalau kita boleh naik kereta. Bila kita naik kereta kita boleh kita boleh dapatkan masa yang kita nak, contoh cari jalan. Tapi betul ke Okey guys ya, sekejap kita pause guys ya. Sebab ini adalah keperluan ya untuk anak muda ini guys ya. Sebab kalau diikutkan sih facility yang ada public transport yang ada di Malaysia ini menurut aku sih udah cukup terkoneksi ya. Cukup bagus gitu guys. Sebab dari titik sini ke sana itu lebih efisien dan itu juga lebih selamat juga ya guys ya. Sebab ya namanya di jalan raya cuy ya, jalan raya ini kalau kita tidak menyenggol orang akan senggol kita. Itu boleh dikatakan bahaya banget lah guys ya. Jadi menurut aku sih transport juga bagus, public transport, tapi untuk kereta ini kalau kita masih belum mampu ya kita naik public transport sih nggak apa-apa. Sebab public transport ya sorry guys ya, sebab public transport yang ada di Malaysia ini menurut aku sih cukup bagus, efisien dan harganya terjangkau juga gitu loh guys ya. Jadi ya tergantung orangnya ya, tergantung individunya. Jadi kalau Anda merasa mampu ya udah ambil kereta aja guys ya. Sebab kalau kita nampak anak-anak muda setelah berkuliah dan sudah menjejaki fase pekerjaan ya, fase bekerja, itu pasti dia akan ambil kereta untuk kemudahan dia orang guys ya. Jadi seperti apa guys kalau kalian? Silahkan komen. Lanjut. angkutan awam dekat Malaysia ni tak begitu efisien. Kalau kat Jepun tu kalau dia kata lagi 1 saat sampai 1 saat ada sampai. Kalau kat Malaysia ni 1 jam pun ada kalau KTM kita tunggu. Adakah disebabkan itu orang kita pun kurang nak naik pengangkutan awam? Bagi saya pengangkutan awam masih lagi lah. Mungkin kalau kita naik MRT kan memang sentiasa waktu kemuncaknya akan penuh. Tapi keefisienan tu, efisiennya penggunaan MRT dan juga penggunaan KTM. Sebab kita naik MRT, naik KTM pun still banyak juga kereta kat jalan kan. Benar. Still penuh juga kereta. Jadi keefisienan tu masih lagi di tahap yang masih rendah lah bagi saya. Okey Muhammad, nak tanyalah berapa persen gaji bulanan Muhammad lah katakanlah nanti kan yang Muhammad sanggup bayar untuk purchase kereta? Mungkin 10%, 20%, 50%, tu dah pakai Tesla lah kot. Bagi saya lah, kita ikut kemampuan lah. Mungkin 10% daripada 3,000 saya mungkin akan ambil Saga. Sebab saya ada baca sebenarnya, okay lah, Saga ni dia pengeluaran terbesar dalam suku pertama 2024 kereta. Sebab saya pun kalau pergi kedai contoh kedai showroom kan, dia akan cakap yang paling laju dijual kalau Proton adalah Saga. Sekarang Saga Saga. bukan Myvi Bukan. Saga sangat-sangat laju. Mungkin disebabkan harganya yang dimampu milik oleh mungkin golongan B40 pun mampu untuk ambil kereta Saga. Dan juga Azia. Dia jadi 2 kereta yang paling inilah pengeluaran paling terbesar di Malaysia. Jadi kita pun di Tanjung Malif sendirilah, dia maklum, kita pun ada kilang Proton. Jadi memang kat mana-mana kita akan nampak Saga tu. Okey Muhammad, apa pendapat Muhammad dengan orang yang dah grad 3 tahun tapi dia tak ada kereta lagi? Mungkin Muhammad menganggap dia ni mesti menganggur, ataupun dia ni ya gak gitu juga B40 ataupun dia ni gagal, tak pandai uruskan kewangan. Apa yang Muhammad rasalah? Bagi saya kalau dah grade 3 tahun tak dapat beli kereta tu bukanlah satu kegagalan. Dia satu impian ataupun satu perkara yang
mungkin ditangguhkan dulu sebab ramai je lah macam rakan-rakan dan juga sahabat-sahabat saya dia dah grad beberapa tahun baru dia still lagi naik motor pergi kerja, masih lagi kata apa naik public transport. Mungkin bagi dia kereta bukanlah keperluan utama untuk dia. Mungkin dia kerja di area Kuala Lumpur yang memang kita memang kena bangun subuh lah, orang cakap bangun subuh nak ke tempat kerja. Benar. Jadi untuk tu bagi saya tidak ada masalah sebenarnya. Tapi mungkin dia ada keperluan lain, mungkin nak kahwin. Mungkin dah kahwin baru nak beli kereta. Dia ikut peluang masing-masing lah. Dan juga ikut apa yang dikejarkan. Okey, Muhammad, adakah kalau memiliki kereta mempunyai elemen status dan kelas? Mungkin kalau dia pakai BMW baru nampak gah dan berjaya. Berbeza dengan kita yang kalau pakai Azia, Viva ni kan nampak macam mesti B40, biasa-biasa je ni. Apa yang Muhammad rasa? Adakah betul sebenarnya? Mungkin pendapat kita lain tapi secara realitinya masa sekarang ni kalau dia ada kereta besar, itulah dia ada duit, berjaya, gah. Muhammad rasa macam mana? Saya tak nak lah menolak pendapat saya, tapi kiranya saya tak berapa bersetuju. Kira-kira saya decide yang neutral lah. Saya balancekan lah antara setuju dan tidak bersetuju. Jadi dalam masa sama memang akan ada individu-individu bila kita tengok kita pakai kereta besar akan macam wah kena kawan ni. Tiba-tiba WhatsApp, tiba-tiba call lah. Tiba-tiba cakap saudara. Tiba-tiba cakap macam pernah nampak. Itu taktik biasalah. So memang akan ada lah sesetengah individu. Dan masa sama yang bila kita ada kereta ni akan timbulkan persepsi yang macam dia ni ada kereta mesti dia bawa keluar perempuan ni. Kita tak boleh nak cakap persepsi tu mesti ada. Setiap persepsi mesti ada benda seperti itu. Ternyata gitu ini guys. ada kereta tukar-tukar perempuan bawa. Muhammad ke? Bukan. Saya kalau sudah opsi tak percaya, saya baik tau. Kena tanya ni. Tanya Boni ni. Baik. Okey, tapi dekat sini ada ke orang yang macam tu? Ada Masih ada. jugalah. Saya sejujurnya saya cakap masih ada. Okey Mami, katakanlah bila dah umur 30 tahun kan dan masih lagi naik public transport. Pada pendapat Muhammad, adakah Muhammad anggap itu satu kegagalan ataupun satu tindakan yang bijak sebab boleh menjimatkan masa? Lagi sekarang semua orang nak cut cost, semua barang naik harga. Kalau naik ada kereta kena cost minyak pula kan? Betul lagi. So Muhammad rasa macam mana? Tindakan yang bijak ataupun satu kegagalan? Bagi saya kalau dari side saya bukanlah satu kegagalan. Kerana apa, ketika umur 30 tu kita baru nak bertransform diri kita kepada Bapak. peringkat lebih dewasa lah. So maksudnya 20-an ni kita banyak Enjoy. banyak main. Bener. 30 baru nak fikir susahnya kerja. Baru nak rasa peritnya kerja, nak cari duit. Jadi bapak. Umur 30 dah ada keluarga, dah start ada seorang dua anak. Jadi ketika itu kita dapat rasalah kesusahan hidup dan sebagainya. Jadi bagi saya untuk umur 30 dia bukan satu kegagalan tetapi satu nak cakap untuk jadi batu loncatan sekiranya tak ada kenderaan. Sebab apa? Sebab ketika umur 30 kita biasanya dah berkeluarga, jadi kita perlukan kenderaan untuk bawa isteri dan macam saya lelaki saya bawa isteri dan anak-anak untuk jalan sana sini tanpa berpanas. Muhammad rasa kereta ni satu keperluan penting ataupun masih belum dianggap penting lagi? Bagi saya keperluan yang penting. Sangat-sangat penting, terutamanya sebab kalau macam kita naik motor, kita tak dapat lari pada hujan. Kalau kita naik public transport, kita akan masa lah, berkaitan dengan masa-masa tertentu. Jadi untuk kereta ni dia adalah keperluan, means on the spot kita nak pergi satu tempat. Contoh daripada saya Tanjung Malim, saya nak pergi PD ke, pergi healing dulu kan. Tiba-tiba kan nak pergi healing, stres kat usi nak pergi PD kan. Lepas tu kita cakap, bawa lah kawan-kawan kita, cakap jom healing. Lepas tu kalau kita nak on the spot je, siap-siap lah terus, nanti aku ambil ke macam tu. Jadi kalau nak tunggu KTM ke apa, sekejap lagi KTM pukul ni sekian masa, kena tunggu. Jadi ada kereta kita on the spot lah, boleh pergi. Jadi memang satu keperluan lah, means untuk contohnya orang-orang yang mempunyai masa yang
yang apa orang cakap, mengejar masa lah. Sebagai contoh MPP pun kita kena kejar masa. Tapi tak apalah, sebab kita dalam ni je kan. Jadi untuk naik bas kitaran pun boleh, bawa motor sendiri pun boleh. Jadi untuk konteks luaran, penting lah. Okey, soalan terakhir yang buat Muhaimin. Adakah Muhaimin rasa useless sekiranya perlu menumpang kereta keluarga, kawan-kawan untuk ke mana-mana ataupun naik Grab sekalipun? Adakah rasa useless sebab kenapalah susah, ataupun pernah mengeluh lah susahnya aku tak ada kereta. Rasanya tak guna betul hidup aku ni. Kena minta tolong kawan, kena naik Grab. Pernah tak rasa macam tu? Ataupun kalau bukan Muhaimin pun mungkin Muhaimin pernah nampak kawan-kawan ke, ahli keluarga ke yang sebegitu. Jadi yang sebenarnya kalau untuk menumpang ni tidaklah orang cakap useless dan katanya lebih menjimatkan sebenarnya kalau kita menumpang kereta kawan. Cakap apa, tonton minyak. Kita tonton minyak dulu. Kalau dengan kawan pun tak ada rasa macam malu ke nak minta tumpang ke? Awal-awal tu mungkin akan rasa segan lah, mungkin macam kita tak biasa kan. Tapi dah lama-lama kawan kita pun akan faham macam tu. Kita nak tanya kan, nak gimana, nak kau hantarkan ke tak, macam tu. Dia biasa kawan-kawan yang prihatin ni, dia akan sentiasa tanyalah, nak gimana, so nak gimana, sekejap lagi siap-siap ni. Oh, nak naik apa? Biasa dia akan tanya, nak naik apa? Okay. Saya rasa Muhaimin ni di suka yang mempunyai kawan yang sangat baik. Ya, betul. Kalau saya mungkin dah kena tendang. Tapi kita kalau nak ada kereta lah kan, sebenarnya yang penting dia, pertama ni kita kena ada lesen lah. Sebenarnya Alif Aziz tak ada. Tak ada lesen. Alif Aziz. Alif Aziz Saya tak ada tak ada lesen. lesen. Tak ada duit tapi tak ada lesen, sama je Kan. Okey Muhaimin. Nak tambah? Tak ada? Tak ada. Okey. Baiklah. Saya rasa kita dah pun sampai penghujung show kita untuk topik kita hari ini, keterujaan memiliki kereta persendirian Malaysia, negara kedua tertinggi di Asia Tenggara. Dan di kesempatan ini nak ucapkan ribuan terima kasih buat Abang MPP kita dekat Opsi ni kan, atas kesedia untuk bersama dengan saya hari ini dan tampil untuk berkongsi buah fikiran, berkongsi kata, dan diingatkan ini hanyalah pendapat mahasiswa kita semata-mata. Dan di kesempatan ini dan TMKR nak mengucapkan terima kasih juga ada wakil MPP dekat sini kan, kepada pihak Universiti Pendidikan Sultan Idris Opsi atas peluang ini menjayakan dan be part of kembara di luar kotak fakta atau Auta Roadshow MKR 2024. Baiklah, ya kira itu saja daripada Yaya dan TMKR. Kita jumpa lagi di lain hari, lain topik untuk dibahas dan dibincangkan bersama orang muda kampus kita hanya di Bang Campus Radio. Jom berubah bersama. Bye guys. Oke guys ya, ternyata itu adalah keinginan memiliki kereta itu cukup tinggi guys ya di Malaysia. Jadi Indonesia, Thailand pun kalah cuy ya. Berapa ini? Yap, 1,000 orang menjadikan Malaysia negara dengan kadar pemilikan kenderaan tertinggi kedua Asia Tenggara. Dan ini menurut data organisasi antara 43 juta, hanya ada 78 kereta di setiap 1,000 orang. Jangan terkejut, yang 535 kenderaan bagi setiap 1,000 orang menjadikan. Jadi 500 lebih guys ya, setiap 1,000 orang itu memiliki kendaraan. Jadi anak-anak muda yang baru lepas dari college, baru lepas belajar itu langsung ambil kereta cuy. Dan ternyata di sana itu Saga dengan Axia itu paling laku keras lah. Sebab ya kalau kita baru bekerja guys ya, of course ya kita harus maintain gaji kita untuk kita bayar ini bayar itu guys ya. Jadi oke ya, ternyata itu memang keinginan memiliki kereta itu cukup tinggi dan pembelian kereta juga cukup pesat banget gitu ya. Bahkan dari 1,000 orang itu 500 lebihnya itu memiliki kereta cuy. Beda jauh cuy ya kalau diikutkan dengan di Indonesia cuy ya. So ya guys ya, cukup luar biasa ya info yang menarik juga ini. Sebab itu ya ada orang kata ini bahwa jalanan di Malaysia sekarang ini sudah sesak ya, walaupun transportasi sudah diperbaiki, diperbarui dan banyak lagi MRT yang baru dan lain sebagainya dan terkoneksi antara satu destinasi ke destinasi yang lain, tapi tetap aja jalanan ini semakin sesak ya. Mungkin disebabkan ini ya guys ya, dari 1,000 orang aja itu 500 lebihnya itu memiliki kereta baru cuy. Dan ternyata keterujaan untuk anak-anak muda ini cukup tinggi gitu ya. Sebab mungkin ada privilege yang lebih tinggi lagi dengan adanya kita memiliki kereta guys ya, dan memudahkan kita untuk bergerak ya. Sebab kalau kita naik tren pun kita harus ke stasiun tersebut dulu, dan kemudian tren jam berapa itu memang kita harus pikir guys ya. Antara jam-jam set itu perjalanan tren itu kita harus pikirkan gitu loh sekali. Tapi ya enaknya tadi kalau kita punya kereta ya,
kapanpun ya kita nak gerak-gerak aja. Tapi ya itu tadi, kita harus mengeluarkan budget untuk minyak lagi, untuk tol lagi, dan untuk maintenance lagi, untuk insurance lagi, itu juga harus dipikirkan ya. Sebab ya memang memiliki sebuah kereta itu bukan mudah cuy ya. Perawatannya cukup luar biasa, cukup ekstra gitu loh. Kalau anak muda mungkin sudah bekerja ya tiada salahnya ya. Sebab memang itu adalah salah satu impian dan pencapaian juga guys ya. Sebab kalau diikutkan nih, kalau kita 30 tahun belum mempunyai kereta, konon katanya seperti tadi cuy ya, kita tidak mau ceritakan hal itulah ya. Kalau kita nampak nih guys ya, di Indonesia ini masih banyak kok yang sudah berkeluarga tapi tidak memiliki kereta. Sebab ya kalau kita memiliki kereta, kita memang harus ekstra ya, ekstra untuk perintilannya itu banyak gitu loh guys ya, untuk servis dan lain sebagainya, bayar pajak, maintenance itu banyak. Itu cukup menguras dompet juga gitu loh guys ya. Jadi kalau kita tidak mempunyai uang lebih, ya aku rasa tak payah lah ya. Sebab kalau kita naik motor pun masih boleh ya. Kalau di Indonesia memang kalau kita sudah mempunyai anak kecil-kecil itu memang kita diharuskan sebenarnya untuk memiliki kereta guys ya. Ya kita harus berusaha lebih kuat lagi, lebih rajin bekerja lagi agar kita bisa mensejahterakan family gitu loh guys ya, anak-anak tidak kepanasan dan lain sebagainya guys. Jadi kalau kalian macam mana cuy, silahkan berikan komenan terbaik Anda ya. Jadi jumpa di video selanjutnya aja guys ya. Sungguh menarik dan cukup mendapatkan wawasan yang baru bahwa ternyata di Malaysia ini cukup tinggi gitu loh guys ya, nomor 2 loh di Asia. Jadi tinggalkan komenan Anda guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye bye.